Hambai jotono ang rokni takuk Rajesh Tripura tinio ang hainahai resam kaisa tamnai sumui bai khlaiei resam khlai tini bukuk surobi tebon mani kungkila hanai nong ring jago sawi de man tangai hone je tongmani bernang tini tamnai norok jodi sajak khang kai like subscribe te share khlaidi ani channel no hambai jotono।